Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa karrim wa majjid wa azim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Sè bâdhân kaulâ amolja'aghin salèranaèpon sè molja Al-Mukarram Al-Karim Ibnul Karim Kiai Haji Saiful Islam Nasir, pangasuh Pondok Pesantren Al-Azhari Sokobanah Tengah. Salèranaèpon sè molja Al-Karim Ibnul Karim Kiai Haji Ihsan Hanafi, sè dhâri Pondok Pesantren Al-Jawahir Sembung. Sè bâdhân kaulâ amolja'aghin rombongan bhisan lakè' sè èkatowaè ollè Kiai Su'i bân sadhâjâ rombongan sè hadir sè bâdhân kaulâ jhughân amolja'aghin. Bapak Kepala Desa atau yang mewakili aparatur pemerintah sè berkenan menghadiri sè bâdhân kaulâ jhughân amolja'aghi. Bân sadhâjâ para hadirin, kaum bapa' sareng kaum èbhu sè berkenan hadir, ta' langkong saporana abdhina ta' bisa nyebbhut asmaèpon sèttong per sèttong sareng ghellarèpon, ta' langkong nyo'on sapora. Èngghi manabi èsebbhut sadhâjâ, dhâggi' tako' èsangka absenan madrasah. Mon pa' èsebbhut sadhâjâ lakè' binè', pa' absenan madrasah, sekolah pagi. Ta' langkong saporana. Sè partama, ngèrèng kaulâ sareng ajunan sadhâjâ patot amojhi sokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon aparèngè nè'mat sehat bân nè'mat sempat, sehingga kaulâ bân panjhennengngan bisa menghadiri acara walimatul urus ananda saudara Joni. Joni napa Deni? Saudara Joni. Sareng istri tercintanya, yakni Elisa. Alhamdulillah bisa menghadiri. Setelah sekian lama, Pak, Bu, ataonan kaulâ bân panjhennengngan nèka malarat saaghi-panggiyâ. Rèpot saalong-polongnga bi' marghâna panyakèt corona. Alhamdulillah, samangkèn nèka la tadâ' sakalè. Èlang, akhirnya bisa bebas. Coronana manossa èlang, samangkèn aghântè coronana sapè. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Adel-model. Aobâ coronana sapè mangkèn. Ta' onèng ghulâ napa sapè nèka kodhu èvaksin jhughân, ta' onèng. Ghulâ nyaman baru anyar mèngar jhughân jhâ' bâdâ coronana sapè nèka. Ta' onèng napa kodhu vaksin ghân du kalè, tello kalè korang parèksa jhughân. Wallahu a'lam nèka. Kèng mon mantan sè kedua, insyaallah kèdhi' nèka avaksin. Insyaallah. Abit kan nèka sè akad kan? Oh, èngghi. Songko ghi' buruwân. Oh, berarti manabi la abit nèka berarti vaksinna ampon nyerrep. Èngghi. Ampon tello kalè. Lebbi amponan nèka. Èngghi. Ampon. Samangkèn ghulâ bân panjhennengngan nèka bâdâ è bulân sè diapit antara dua hari raya. Sè partama bâri' ampon èlebâdhi bersama, yakni Hari Raya Idul Fitri. Alhamdulillah, bisa èlebâdhin samporna. Apasa sadhâjâ ra-kèra? Bu, apasa sadhâjâ, Bu? Mon sè ta' ennèng ghi' ta' napa ma' ambu ta' apasa. Bapa' apasa sadhâjâ, Pak? Bârâ. Jhâ' ennèng ta' mennèng, Pak. Èngghi mon ta' ennèng, aobâ bhâi jhâ' asarongan, aghurungan. Mon bâdâ sè ta' apasa, aobâ aghurungan, mon ta' ennèng. Pas dhâggi' bhâkal èlebâdhi polè, bhâkal dâteng tellasan Idul Adha. Nèka la para'. Tinggal menghitung beberapa minggu nèka, ampon para'. Tapè jhâ' sala paham, Pak, Bu, jhâ' sala paham. Sè èmaksud tellasan nèka, sè èmaksud hari raya Id nèka, bânnè coma duwâ' arè nèka, bânnè coma Idul Fitri bân Idul Adha malolo, bânnè. Bânnè, dhâggi' pas arè-arè sè laèn berarti tadâ' tellasan, bânnè. Ècarèta'aghi dâlem sèttong riwayat, nèka sabbhân pernah Sayyidina Ali nèka pernah dâlem sèttong arè tellasan, Sayyidina Ali nèka adhâ'âr sèttong rotè. Rotè. Rotè nèka bânnè rotè sè biyasana èjhuwâl è swalayan, Basmalah, Indomaret, Alfamaret, bânnè. Bânnè Sari Roti kassa' bânnè. Rotè nè'-kènè' biyasa bâ'-jhubâ' sala. Nèka, è bâkto arè tellasan nèka Sayyidina Ali nèka. Akhèrra sala sèttong sahabat bângal mator, "Ya Sayyidina Ali, sampèyan mè' pas adhâ'âr rotè kadhi nèka? Samangkèn nèka tellasan. Masyarakat, orèng-orèng bânnya' nèka luar biasa, amassa' sabhârâng. Ko' sapè, ko' ajâm, ko' embe', mungkin bâdâ sè ko' onta, è jhâman sabbhân nèka. Minuman, hidangan, nèka èn-laèn bânnya' sadhâjâ, mewah, ta' seperti biasanya. Sampèyan mè' adhâ'âr nga' nèka, padahal sampèyan nèka Amirul Mukminin. Padahal sampèyan sapopona Rasulullah. Sampèyan babu Madinatil Ilm, pinto èlmona Kanjeng Nabi. Sampèyan pas adhâ'âr rotè bâ'-jhubâ' kadhi nèka." Akhèrra, singkat carèta, Sayyidina Ali pas ajâwâb, "Al-yaum indi id, wa amsi indi id, wa ghadan indi id, wa kullu yaumin lam ta'sillah fahuwa id," au kama qol. Jawabanna Sayyidina Ali sederhana, "Ya, betul, èngghi," jhâ' ca' Madhurâ. "Lakar arè samangkèn lakar tellasan. Tapè bâri' bâgi ghulâ tellasan kèya, dhâggu' tellasan kèya, du malem tellasan kèya, sabulân aghi', du taon aghi' tellasan kèya. Bân satèyap arè sè ta' èlakonè ma'siyat dâ' Allah, nèka tellasan sè ongghuwân." Dhâddhi bânnè karo Idul Fitri bân Idul Adha malolo. Bân arè kita nèka atellas, asalkan kita ta' melakukan maksiat dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon. Selanjutnyaèpon, aslina ghulâ nèka ta' pantes berada di hadapan sampèyan, karena sè pertama, Ghulâ nèka na'-kana', pajhât amattowana na'-kana' malè rèng seppo. Na'-kana', karna ghulâ ghi' ngodâ mangkèn. Pas polè ghulâ nèka bâkkèl dhâri rèng seppo, aslina bânnè ghulâ sè èondhâng, rèng seppo. Bânnè ghulâ, ghulâ nèka coma bâkkèl. Ghulâ samangkèn rabu sareng ebhu ghulâ, Nyai Haji Alfa Laila mangkèn, wâ'-duwâ'ân sareng sopir lo'-tello'an. Aslina sè èondhâng nèka bânnè ghulâ, rèng seppo lakè'. Karna ghulâ sebagai bâkkèl, manabi dhâggi' ghulâ menyampaikan coma sakonè', sakejjhâ', èngghi jhâ' nyamana bâkkèl, dimaklumi, jhâ' sè bâkkèl ghulâ. Ta' èondhâng langsung ghulâ, dhâ. Pa' la terro sè bânnya', terro sè samporna, dâ' budi ngondhâng polè. Jhâ' ghulâ coma bâkkèl. Bân polè aslina ghulâ nèka ta' bakat, ta' bakat untuk pidato. Ngetter ghulâ molaè ghellâ' tisu abi' bâdâ ngara 10 bighi', bi' sè ojhâng. Karna è sekitar ghulâ bânnya' para kèyaè, bânnya' para ghuru, majhâdhi' ghulâ, emba ghulâ. Pas ghulâ dâ' ngodâ'ân kadhibi', pas ghulâ majhâghu, ngetter kajhâ' tisu. Mangkana ghulâ nèka ta' bakat sanyatana. Sabbhân è pondhuk nèka ghulâ ngèrèng lomba pidato coma sakalèyan. Pas ta' ngèrèng kèya, mè' bisa. Karna lomba pidato nèka tema sè èbahas kodhu cocok bân kadhâddhiyânna. Pa' la maulid, maulid kabbhi sampè' marè. Pa' la Isra Mi'raj, Isra Mi'raj sadhâjâ sampè' lastarè. Imtihan, imtihan sadhâjâ. Jhâng sabbhân ghulâ ta' aghâdhuwân bahan, akhèr ambu ta' noro' kèya. Tako'. Lèbât mangkèn ghulâ èpakon polè, akhèrra ghulâ apidato polè. Alhamdulillah, nolè ghulâ dhâddhi bâkkèl malolo kennengngan. Nolè è beberapa lokasi nèka. Èngghi ghulâ bâkkèl dhâggi' apidato sakejjhâ' polè. Pa' lakèn korang samporna, dhâggi' ngondhâng polè. Ghi. Saporana ghulâ nèka sanyatana ta' bakat, kèng maksa mè' pola kalabân ngèrèng pakonna rèng seppo, ghulâ ollè barokah bisa bakat menyampaikan èlmo sè sakonè' sè kaulâ miliki nèka. Nèka tojjhuwân ghulâ. Mandhâr manfaat. Amin. Nèka bân polè, ghulâ nèka ta' bisa maloco. Ta' bisa maloco. Palèng dhâggi' pidatona sè biyasa. Ta' bisa maloco ghulâ. Mon samangkèn kan sè èsarè pidato sè loco. Mon ta' loco, ta' kèra paju. Èngghi napa èngghi? Kadhi ghulâ nèka. Ta' paju. Ghulâ ka kobâna mangkèn nèka sakalèyan. Nèka sè lintas keluar kecamatan karo sakalèyan. Tako' nèka sè pertama, tako' sè terakhir. Ma' bisa sè pertama dan terakhir. Tako' ta' loco, tako' ta' èondhâng polè. Karna samangkèn nèka mon ta' loco, ta' kèra paju. Tako' nèka pas terakhir ghulâ dhâggi' nèka. Meskipun sakejjhâ' tako' pas terakhir ta' èondhâng polè. Anapa mè' ta' bisa maloco? Karna ghulâ nèka bakaddhâ ta' bisa maloco, bân polè è dâlem sèttong keterangan nèka èjellassaghi bahwa co-maloco nèka aslina odur dalam walimah. Manabi ghulâ ajellassaghi sakonè', bânnè manggurui nèka, coma ajellassaghi. Walimah nèka wajib dihadiri. Wajib. Mon bâdâ undangan walimah, kodhu entar sampèyan. Undangan laèn sabâ' ghâllu. Kodhu entar. Undangan laèn sabâ' ghâllu. Coman, ketika è tempat nikah bâdâ lelucon, maka kewajiban walimah nèka èlang. Karna nèka èangghep odur. Manabi ta' kalèp, "Wa minal mungkar wujudu may yudhik atau may yudhik." Nèka manabi ta' kalèro. Bâdâ orèng sè maghellâ' orèng. Nèka manabi ghulâ ta' anu. Setelah bi' ghulâ teliti, dâ' napa maksoddhâ bâdâ orèng sè maloco orèng? Ternyata ètafsirin bi' ulama è beberapa kitab, bil fuhsyi wal kidzbi. Èssèna carèta-carèta sè cè' sarana bân bâdâ unsur kabohongan, rang-ngarang ka'dissa', bi' sè terro locowa. Lha nèka sè ta' ollè, sè ta' kèngèng èhadiri otabâ udzur untuk menghadiri walimah. Manabi ta' sanèka, ta' masalah. Coma ètambâi polè dâlem kètab Ihya ka'dissa', mon ta' dhâddhi kabiyasa'an. Dhâddhi, mon la terbiasa, meskipun èssèna sabiyasa, ta' co-ngoco, asli bâdâ lakar, pagghun termasuk udzur jhughân. Lha, nèka ghulâ pas tako'. Sè coma loco pas tako'. Apidato dâ' remma ca'na ghulâ nèka. Dhâggi' coma loco orèng udzur, ta' coma loco, ta' lem paju. Anèka pas rèpot. Ghi pon ghulâ ngal-mabangal, pokok ghulâ apidato nèka sabisana ghulâ, ala ma fatahallahu dhâggi'. Sesuai napa sè èparèngè Allah Ta'ala pagi mangkèn, bi' ghulâ sampayyaghina. Tekka ta' loco, tinggal. Kèng jhâ' paburung berkaddhâ. Aku ta' loco, pas ta' berkaddhâna nèka. Jhâu dhi bârâ' ghulâ. Nèka saporana. Bhunten ghulâ ta' nyala'aghin kèyaè sè ketika pidato ceramah loco. Bhunten ghulâ ta' nyala'aghin. Nèka murni pendapat ghulâ pribadi bahwa menurut ghulâ, setelah melihat keterangan nèka, lebih baik ghulâ nèka apidato sabiyasa bhâi. Sè penting dhâggi' nyerrep, bân palèman dâ' compo' ajunan sadhâjâ nyambi èlmo tekka'a sakonè' bân amanfaat untuk kehidupan sehari-hari. Amin, amin. Pon ma'lè ta' bit-abit nèka karna ampon sèyang, ghulâ ghâdhuwân carèta sakonè' bhâi nèka. Karna ghulâ bâkkèl sakonè'. Sabbhân nèka, Pak, ketika peristiwa Isra Mi'raj. Nèka, jhâ' rèng temana walimah, pas Isra Mi'raj. Èngghi tinggal jhâ' nèka bânnè lomba. Ta' mon lomba kodhu padâ walimah malolo. Jhâ' nèka ghulâ bânnè lomba, bânnè èondhâng lomba. Terserah ghulâ sè apidato, pidatona. Soro sèrep ghulâ sè èsoro. Terserah ghulâ mangkèn. Sabbhân nèka, Pak, ketika Nabi Mi'raj. Mi'raj nèka setelah peristiwa Isra Mi'raj. Setelah peristiwa Isra. Isra nèka dari Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa. Nèka dimensi duniawi. Isra ontok. La Mi'raj nèka ka attas, dari langit pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, pètto', sampai Sidratul Muntaha. Nèka namanya Isra. Napa? Mi'raj. Mon Isra nèka dunia antar dunia, dimensi duniawi, manabi Mi'raj nèka ka attas, ka langngè' pètto'. Singkat cerita, ketika è langngè' pertama, Nabi Muhammad èbhârengngè Malaèkat Jibril è langngè' pertama nèka gemuruh, langit pertama gemuruh dengan datangnya Nabi Muhammad nèka. Gemuruh semuanya, bhunga kabbhi. Ni'mal maji'u ja', ni'mal maji'u ja'. Telah datang orèng sè palèng bhâghus, orèng sè dâteng. Nabi Muhammad sè rabu, al-insanul kamil, manusia palèng samporna sajâgât raya nèka, tadâ' padâ. Nèka mon nerrangngaghi sifat-sifat Nabi Muhammad, lanjhâng polè nèka. Ta' kèra marè moghâ sampè' sorè. Mon terro onèng dhâggi' ngondhâng polè bhâi. Molodhân nèka. Ghi' abit ghi' nengngan. Singkat cerita, sampè' èpangghi bi' Nabi Adam, "Marhaban bil ibnis sholeh wal khalifatis sholeh." Selamat datang anakku yang soleh dan penggantiku yang soleh. Nèka di langit pertama. È bâkto ka'dinto, Nabi Muhammad diperlihatkan bi' Allah Ta'ala bânnya' keajaiban-keajaiban. Bânnya' sè diperlihatkan, Pak. Ketika Mi'raj nèka. È bâkto nèka, ketika Kanjeng Nabi nèngalè dâ' sisi kanan, Kanjeng Nabi nèka nèngalè erruh-erruh arwah sè ro'om cè' ro'omma. Tadâ' tandhângnga bâuna, nè. Ketika nèngalè dâ' sisi kanan. Kebetulan sisi kanan nèka para ommaddhâ Kanjeng Nabi sè maso' sowarghâ. Mandhâr kaulâ bân panjhennengngan bâdâ è sisi kanan nèka dhâggi', Bu. Oke, amin. Nèka cita-citana Nabi Muhammad, semua ommaddhâ terro maso'a sowarghâ. Sampè' è dâlem tafsiran kitab, tafsiran ayat Ad-Duha kassa, "Wa la saufa yu'tika rabbuka fatardha." Sèngko' bhâkal, ca'èpon Allah Ta'ala, "Sèngko' bhâkal aberri' apapun dâ' sampèyan Muhammad sampè' kakè powas. Apa bhâi bi' engko' èberri'â." Nèka manabi ca' Madhurâna. Akhirnya Nabi Muhammad minta, "Wallahi la ardha wa wahidun min ummati finnar." Mon dâ' iyâ, engko' ta' ridho mon tang ommat bhâi sèttong bâdâ è naraka. Akhirnya ketika nèngalè ka kanan, bhunga. Jhâ' nèka cita-citana Nabi Muhammad. Mandhâr paghi' èpolonga sadhâjâ. Amin. È sisi kanan nèka. Lanjut ketika nèngalè ka sisi kiri, Nabi Muhammad nèka sedih. Molar. Beda dengan penampakan sisi kanannya. Ècarèta'aghi dalam sèttong riwayat, ketika Nabi Muhammad nèka nèngalè ka kanan, dhahika wastabsyar, bhunga cè' bhungana, senneng. Nèngalè ka sisi kanan, karna sowarghâ ro'om kabbhi, bâgiyân ommat-ommat sè ta' mokong. Ketika sisi kiri, nèngalè sisi kiri, hazina wa baka. Kanjeng Nabi nèka cè' sossana. Sossa, molar, cè' molarra. Anapa? Karna nyelling bâdâ, ternyata bâdâ ommaddhâ sè ghi' bâdâ cècèr è naraka. Naudzubillah, mandhâr èjhâuwaghina. Amin. Ketika nèngalè sè kiri, ternyata dalam sèttong carèta, Nabi Muhammad nèka paddhâng sisi kirina bi akhwinatin alaiha lahmun musyarrahun lam yaqrabhu ahad. Ternyata, è sisi kiri nèka Kanjeng Nabi nèngalè bâdâ nampan, onèng nampan. Meja makan, kassa. Meja makan, ca' Madhurâna. Napa ca' Madhurâna? Èngghi la ghânèka sè ka. Bâdâ èngghi lèngsèr otabâ sè biyasana tempat makan, kassa. La, è attassa nèka sudah tersedia hidangan siap saji. Dâging, dâging sè nyaman. Sè baru èmassa'è ghi' anga', lezat, nikmat. Pokok nèka la top. Makanan paling top nèka. Bâkto nèka. Pas è sampingnga persis, è sampingnga mèja nèka, ternyata bâdâ mèja laèn sè èssèna ta' langkong amit. Èssèna dâging bucco', bâceng, bâu, bâdâ ola'eng, ta' langkong amit, bâdâ calathong napa sabhârâng, mèro' napa sabhârâng nèka. Duwâ' mèja nèka pak-rampak. Ternyata sè èkarebbhu' pas sè ghi' buru. Dâging sè bucco' sè bâdâ ola'eng mèro' sabhârâng nèka sè èkarebbhu' bi' orèng. Sè mèja pertama ta' èma'-semma'è, lam yaqrabhu ahad. Nèka kira-kira nèka wajar napa ta' wajar? Wajar napa ta' wajar? Wajar. Padâ bân samangkèn nèka jhâ' rèngan la bâdâ nèka hidangan la siap saji nèka è attas mèja. Pas kèng mèlè kotoran, kan ta' wajar nèka. Akhèr Kanjeng Nabi nèka heran. Heran, ma' bâdâ kadhi' jiyâ. Arè ta' wajar, yâ, dâ' remma maksodda, yâ. Akhèr Kanjeng Nabi mator dâ' Malaèkat Jibril, "Ya Jibril, man haula? Pasèra mereka, Jibril? Mè' pas kadhi' panèka? Jhâ' rèngan bâdâ kakanan nyaman, pas kèng mèlè sè co'-bucco', sè bâdâ ola'eng." Akhèrra Malaèkat Jibril mator, ajâwâb, "Haula min ummatika ya Muhammad, yatrukunal halal wa ya'tunal haram." Kissa Muhammad, ommaddhâ sampèyan, apa sè èkalako? "Yatrukunal halal wa ya'tunal haram." Ta' endâ' sè halal, nabâng sè haram. Jhâ' rèng bâdâ kakanan nyaman, pas kèng mèlè sè rosak-rosak. Anèka nyamana yatrukunal halal wa ya'tunal haram. Sè halal ta' endâ', sè haram ètabâng, èkarebbhu'. Bi' ghulâ èparèngè conto. Zaman samangkèn kadhâddhiyân kadhi nèka kadhi napa contona? Bi' ghulâ parèngè conto sèttong. Ghulâ mangkèn atanya'a dâ' para kaom èbhu. Bu, kaom èbhu, tadâ' nyambit. Ghulâ atanya dâ' kaom èbhu nèka, Bu, alakè otabâ abinè nèka halal napa haram? Pakompak, Bu. Orèng abinè nèka halal napa haram? Halal, ghi? Manabi abinè polè? Apa? Sala ta' ajâwâb. Anèka berarti ta' fair berarti nèka. Ghi pon, nèka jawabanna pon. Pa'-bapa' sè onèng nèka jawabanna. Embu'-embu' ta' kasokan ajâwâb. Samangkèn ghulâ atanya dâ' pa'-bapa'. Pacaran nèka, apacaran abur-lèburân ca' zaman samangkèn. Pacaran nèka halal napa haram? Pa' èn-laèn jawabanna. Abur-lèburân sè bânnè mahram nèka halal napa haram? Haram. Bagus. Tegghesan bapa' daripada ibu ternyata. Ibu tanya'aghi abinè polè halal haram ta' nyambit. Menikah, akabin, araji halal, pacaran haram, lè samangkèn ternyata lebih banyak sè mèlè pacaran. Nèka persis apa yang disaksikan Nabi ketika peristiwa Mi'raj nèka. Osom ta' osom mangkèn? Osom. Tè-ngatè, Pa', Bu, tè-ngatè manabi aghâdhuwân ana', tè-ngatè. Nèka samangkèn la zamanna. Bânnya' samangkèn nèka rèng seppo kacolongan ana'na. Bânnya'. Cang dhibi' èkancèngè labâng. Ta' onèng è dâlem apa HP-an. Kala cara samangkèn bân malèngnga. Bânnya' napa ta' bânnya'? Sèra'an. No, bu'-embu' nyambung sadhâjâ. Nèka gambaran yang ètengalè Kanjeng Nabi ketika Mi'raj. Makanan sè ghântheng ta' èkala', sè bâ'-jhubâ' èkala'. Nèka. Lebbi zaman mangkèn, amè ta' langkong. Kadhâng red-morèd nèka. Red-morèd kadhâng salèng embogan. Sè lakè', "Assalamualaikum, ukhti." Cang sè lakè' nèka lèbât inbox. Sè binè' nyambit, "Waalaikumsalam, akhi." Bâdâ tadâ'? Bâdâ bânnya' nèka. Kabbhi. "Sedang apa, ukhti?" Tanya'aghin. "Sedang tahajud." Ma' bâdâ tahajud males WA. Nèka contona nèka. Akhi ukhti. Bâdâ polè acar-pacaran manggil abi bân ummi. Waduh. Abi ummi. "Selamat pagi, Abi." "Iya, Ummi." Cang sèttong nèka. Bânnya' conto kadhi nèka, abi ummi, acar-pacaran ghun 2 taon, 5 taon, alasanna ta'arufan. Bâdâ ta'arufan ghun 5 taon. Pola kreditan nèka ta' lem lunas. Ta' dâpa'. Apacaran malolo, dhâggi' kapan putus, pas dhâddhi janda. Janda ta' akabin. Na'udzubillah nèka. Mangkèn ampon mara', tè-ngatè para bapa', para èbhu sè aghâdhuwân pottrè binè', tè-ngatè nèka. Nèka ghâmbhârânna. Bâdâ conto polè palèng ghâmpang nèka. È compo'na Aghâdhuwân rajhi, aghâdhuwân binè, soleha, polè raddhin, polè pratèn. Ternyata è lowar abur leburan. È lowar abur leburan rèng binè' laèn, ta' èkabin lèka. Nèka contona. Naudzubillah, mandhâr èjhâuwaghina na' poto abâ' bân panjhennengngan sadhâjâ mandhâr èjhâuwaghina. Amin. Bân samangkèn mantan lakè' bân sè kaduwâ nèka, alhamdulillah, ampon nilai sè halal. Alhamdulillah, nilai sè halal nèka. Ampon malaksana'aghi, ca'èpon ghellâ', Kèyaè Ihsan Hanafi, soghi mangkèn nèka, mantan lakè' nèka. Meskipun hidup sebatang kara, èdhinggâl dhunnya kadhibi', mangkèn nèka soghi. Lerres dhâbuna Kèyaè Ihsan Hanafi nèka soghi mangkèn nèka. Ghân aghâdhuwân istri tercinta Elisa nèka soghi. Mè' sanèka èdhâbuwaghi bi' Kanjeng Nabi. Ro-moro Kanjeng Nabi adhâbu, "Miskin, miskin." Kanjeng Nabi du kalè adhâbu, "Miskin, miskin." Miskin ongghu, miskin ongghu. Pasèra sè miskin, ya Rasulullah? "Rajulun laisat lahu imra'atun." Miskin rèng lakè' sè ta' aghâdhuwân rajhi. Bâdâ sè ta' aghâdhuwân rajhi. Betta. Miskin nèka. Tekka soghi, wa in kana lahu malun. Soghi, ta' pakat, andi' mobil, andi' sepeda, andi' roma, tana hektaran. Tapè laisa laha zaujatun, laisat lahu imra'atun. Tapè ta' andi' binè, miskin nèka. Sabhâligghâ Kanjeng Nabi aloccettaghi, "Miskinah, miskinah," du kalè. Nèka bâgi sè binè'. Miskin ongghu, miskin ongghu, pasèra sè miskin, ya Rasulullah? "Imra'atun laisa laha zaujun." Rèng binè' sè ta' aghâdhuwân lakè. Miskin nèka, wa in kana 'alaiha mal. Meskipun cè' soghina, perhiasanna bânnya'. Nèka miskin. Alhamdulillah, nèka mantan lakè'. Nèka ampon soghi, ampon aghâdhuwân rajhi. Mandhâr moghâ segera èparèngè keturunan sè soleh, sè solehah, sè barokah, sè manfaat è dhunnya kantos akhèrat nèka. Amin, ya rabbal alamin. Ampon ghi, cokop ghi, semoga, meskipun sakonè', meskipun ta' asoson, meskipun salbut, coma nèka sè bisa kaulâ sampayaghin. Semoga dhâddhiyâ èlmo sè barokah, sè manfaat, khususèpon dâ' mantan lakè' bân mantan binè'. Semoga lekkas èberri' keturunan sè soleh, sè solehah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ta' langkong manabi bâdâ tèndhâk tandhuk otabâ ocapan sè korang saè dâri kaulâ, nèka murni dâri kalemahan bhâdhân kaulâ pribadi. Akhiran, wabillahi taufiq wal hidayah. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.